in theithiam ih, nan biak ṭheu ih tio. Cumi parah tla tampi lungawinak kan nei, nan zuamnak pawl hmuahhmuah parah tla kha lungawinak kan nei tuk timi kha keimah hinah ihsin ka ron rel duh. Sia Cin ih tla tampi cu ron bet sal ding nan tio. Keimah lam ihsin kha lungawinak tampi ka nei timi kha ka ron sim hmaisa duh si. Asile tuizan ah kan class kan thawk hlan te ah thlacamnak kan nei ta te cu tio. Cungnung bik in duhdawt biktu ka Pa, ka Pathian nung, nangmah in kaihruai in umpi, tuizan ah tla siseh kannih ro cing tlawng a net bik caan tiang in kaihruai ih kan lungawi tuk ka Pa, ka Pathian nung, tuizan kan zir dingmi pawl ah tla siseh nangmah kan lo theih sinsinnak ah nangmah thawn theih awknak thuk sinsin kan neih theinak ding khalah siseh, nangmah in kaihruai hram aw ka Pa, nangmah lo theih hi kan duh bik a si, kan nun hi kan tumtahmi a si. Kan nun ih kan nunsan bik tla cu nangmah lo sunlawi ih nangmah thawn pawlkom awknak kan neih ding hi, hi kan nun ih kan nunsan bik a si ka Pa. Cumi kan hlawhtlin theinak dingah nangmah kan lo theih fing vivo theinak dingah, nangmah kan lo hmuh fing vivo theinak dingah ka Pa, ka Pathian nung in kaihruai hram aw maw. Tuizan kan nunnak ding pawl hmuahhmuah na hnenah kan lo ap sal a si. Nangmah in kaihruai in umpi hram aw. Rundamtu thosal Jesuh Khrih hming in thla ka cam ka Pa, ka Pathian nung. Amen. Le kan a lang ko maw ka thil timi kha? A lang bang tia. Oh, sorry. Okay. Kan thuzirmi kha kan subject bik kha kan hngilh lo kai tio. Pathian theihnak hrampi timi si kha. Pathian kan thei kan timi, hmaisa bik ihsin kan feh vivo ih Pathian kan thei timi kha ziang ziang a si timi kha kan von zoh vivo tio. Hmaisa bik ihsin khan kan zoh vivo ih, Pathian kan thei cu ziang vek ziang vekin saw Pathian kan thei, amah thawn pawlkom awknak a si kan ti. Cule Pathian kan thei tikah kha, himi class pakhatnak ah Pathian kan thei timi, Pathian in in thei timi pawl kan zir, class pahnihnak ah kan Pathian theihmi hi ziang vek Pathian saw a si timi pawl kan zir. Cule class pathumnak ihsin khi ding kan ron feh ih Pathian hi mizia pawl cu ziang vek a si, kan theihmi Pathian hi ziang vek a si, Pathian cu mi duhdawttu a si kan ti, Pathian cu thinheng theimi Pathian a si, kan nungkar tiah kan zir. Pathian cu a dingfelmi Pathian a si, a ṭhami Pathian a si. Cumi pawl hmuahhmuah kan zir thluh. Pathian cu a thleng aw thei lo timi pawl, Pathian ih cungnungnak, Pathian ih a sinak phun dangdang kha kan zoh thluh tio. Kan zoh thluh ih cumi pawl hmuahhmuah ih a net biknak, a ṭhum awknak cu ziang si ti si le, cu si len cui Pathian cu kan lamah a ṭang maw? Cui Pathian cu khai na Pathian theihmi pawl hmuahhmuah kha na lamah a ṭang a si le, khai Pathian na lam ih a ṭangmi kha khami kha na hrangah sunglawi tukmi ah a cang thlang ding. Asinain khai na theihmi thuṭhentu Pathian, a thinhengtu Pathian, khai Pathian maktara thuneihnak hmuahhmuah, sunlawinak hmuahhmuah, cahnak hmuahhmuah thaw a khatmi Pathian kha nangmah lo dotu Pathian ah a cang thlang a si le, khami ah cu ṭihnung um zet rapthlak za a cang thlang lala ding a si. Curuangah khai Pathian kan theihnak kan timi neta bik ih a tlaknak kan cemnak cu ziang si, Pathian kan lamah a ṭang timi kha si. Cui Pathian kan theihmi Pathian rori cu kan lamah a ṭang, cui Pathian in in umpi, Pathian in in telpi timi kha si. Pathian kan lamah a ṭang timi cu ziang si. Kan zirmi, kan zir ciami ah kha tio, kan zir ciami ah kha kan zoh vivo ziang si. Pathian kan lamah, Pathian ih sinak pawl kan zoh tikah Pathian kan hmuh fiang pohpoh len, Pathian kan theih fiang pohpoh len, Pathian ih sunlawinak a lang pohpoh len, minung ih kan tlamtling lonak, minung ih kan ṭhat lonak, minung ih kan dingfel lonak hi a ron lang vivo kha a si. Cuih ruangah Pathian hi ka lamah, Pathian hi a dik, Pathian hi a ṭha, Pathian hi a cungnung, Pathian hi a fel, Pathian hi a lian a si timi ṭong men le Pathian hi ka lamah a ṭang a si timi himi phun hi thudang zet a si. Pathian na thangṭhat thei, Pathian ṭhatnak thu na rel thei, Pathian ih diknak thu na rel thei, Pathian ih lennak thu, Pathian ih cungnung zia thu tampi cu na rel thei ko. Asinain Pathian ka lamah a ṭang timi na rel dingah cu phun dang daih ah cang lala. Zumlotu khal in Pathian ih cungnung zia an rel thei si lo. Zumlotu khal in Pathian ih sunlawi zia an hmu ve si lo. Thukam hlun ah tla khan zoh aw. Zumlotu pawl Pathian zum duhmi a si lo sin, Pathian ih cungnung zia an hmu. Paul in siangpahrang Agrippa thawn an ṭong lai, siangpahrang Agrippa nih, na Pathian cu a ṭha tiin Pathian a pompi, Khristian ah ka cang zik te tiang hman a ti kha amah nih. Cumi tiang a ti kha Pathian a ṭhat zia cu an pompi thei thluh si lo. Asinain Pathian hi kan lamah a ṭang rori a si timi hi fiang tein kan rel ngam ke maw? Pathian hi kan lamah a ṭang maw? Pathian hi in ṭanpi maw? Pathian hi in telpi maw timi kha si. Cumi cu Paul in Rom bung 8 sungah fiang zetin le huaisen zetin a sim. Ziang tin a ti, Pathian kan lamah a ṭang a si ahcun zoso in do ngam ding a ti Paul in. Pathian cu kan lamah a ṭang si lawm a ti Paul in. Pathian cu kanmah in umpi si lawm, Pathian cu in telpi si lawm a ti Paul rori nih. Ziang tin a ti, Rom bung 8 hi von siar aw la maw? Rom bung 8 hi a hmaisa bik a ziang tin a thawk ti si le, kannih thlarau dan ih nungtu pawl hrangah cun thiam coternak kan nei ih Pathian hnen ihsin sual thuṭhennak kan nei nawn lo. Asinain kannih thlarau dan ih fehtu pawl hrangah cun nitin nunnak kan nei ti a von thawk, a von thawk ih a von feh vivo ih Pathian hmai kan dingfelnak pawl kha a von rel ih cule a lai hrawngah ziang tin a ti. Cuih ruangah Pathian hmai dingfel kan si ruangah Pathian ih a Thlarau Thianghlim in pek ih cuih Thlarau Thianghlim in peknak hmanin Pathian in amah ih fa in tuah a si ron ti lala. Cutin amah ih fa tuahnak ihsin khan a ron feh lala ih cuih amah ih fa in tuahnak ruangah kannih cu Pathian lamṭang kan si zo a ti. Pathian hi kan lamah a ṭang zo cuih ruangah. Cuih ruangah kannih Pathian lamṭang kan si ahcun zoso in do ngam ding? Pathian kan lamah a ṭang a si ahcun zo in so in ṭhen thei ding Pathian ih duhdawtnak ihsin ti kha Paul in a ron thawk lala. Cumi kha cu si, Pathian ih sunlawi zia kan theih fiang pauh len a ṭha sinsin. Pathian ih ṭhat zia, Pathian ih cungnung zia kan hmuh fiang pauh len Pathian hi kan lamah a ṭang timi hi a sunglawi sinsin tinak si mai. Cuih ruangah si, Pathian hi, Pathian kan thei, kan thei, kan thei, kan thei kan timi a neta bik, a sunglawi biknak cu Pathian kan lamah a ṭang a si. Cuih ka theihmi Pathian rori kha ka lamah a ṭang. Cuih ka hmuhmi Pathian, cuih ka biakmi Pathian rori kha ka lamah a ṭangmi kha a si. I kha, i pi, i pi, i kha. Pathian in a zia cu a hmaisa misual kan si lai ah Pathian in tlon lungawi thawinak in peksak, propitiation an ti. Himi tlon lungawi thawinak hi Sia Hre Kio ih version ah a lang lo. Sia Hre Kio ih version ah cu, yes, Pathian thawn rualrem awknak ti men in khan reconciliation in khan a lang men. Cule King James Version ah a si le sual mawhrawh cawinak a ti ding. Mawhrawh cawinak ding kha King James Version ah tuah ding. Asinain hihi Chin Standard ah kha, Falam Standard ah kha, himi hi a lang fiang bik in ka thei, tlon lungawi thawinak. Kan lan fiang. Kan hrang rori ah kha Pathian a run cang hmaisat ruangah kanmah lamah misual kan si lai rori hmanah Pathian in kan lamah a ṭang timi kha a run langfiangnak kha a si. Hi tlon lungawi thawinak hi propitiation kan timi pakhat ai ah pakhat, ya so, a idea bik cu ziang tin a feh ti si le, tlon lungawi thawinak timi cu mi pakhat, ya so, thihnak nei a si lo le, ya so, cahnak nei zetmi pakhat kha midang nih an ti thinheng, an ti thinheng ruangah amah kha lungawiter dingin ziangziang si maw, laksawng si maw, amah lungawi theinak dingah pakhat khat an pek timi kha a si. An tlon ih an lungawiter timi kha a si. Cumi idea hi kannih Khristian lawng ih ummi si lo. Himi idea hi Khristiannak lawng ih ummi si lo ih, hmun dangdang ah tuihlan ihsin a rak ummi si himi idea a rak fehmi hi. Upama pawl kan zoh ding si le, khimi pawl ah tla kan hmu thei, Beauty and the Beast. Beauty and the Beast kha khami cartoon lar zetmi kha si tio. Cartoon lar zetmi kha Beauty and the Beast. Ya so Disney, Barbie zoh pawl, nauhak lai Disney zoh ṭheu pawl cun kan thei thluh ko ding Beauty and the Beast timi kha. Ziang tin a thu feh ti si le, a pa kha khual a tlawng ih a bang zet ih innpi tumpi sungah lut. Innpi tumpi sungah lut ih pangpar te kha hmu. Khami pangpar kha thliak ngah. Kha kha thliah lo dingmi si khami innpi ah. Thliah lo dingmi si khami sin sahrang tumpi ra suak. Sahrang tumpi nih himi ruangah cawhna kuan ding a ti. Cucu a pa nih ziang kha lo le ka fanu ka va tong ta ding ti. A fanu a va tong. A fanu a va tong ih a fanu nih cumi theih tikah a fanu nih ka pa aiawh in ka feh ding a ti. A pa aiawh in khami innpi sungah khami a pa ih sual tuah aiawh in a fanu nih ka pa ai ah ka va tuar ding tiin a fehnak kha khami aiawh tuahnak, khami tak kha propitiation an timi tlon lungawi thawinak, pakhat lungawiternak dingah pakhat a va feh timi kha a si. Cumi vek thotho in hmun dang ah tla kan hmu thei, ziang pawl a si. Roman san lai ih milem, an milem biakmi an pathian pawl. Cumi lawng tla si lo. Khinah milem pathian hrimhrim hi religious sakhuanak hrimhrim ah hi tlon lungawi thawinak timi hi an nei ringringmi si. Ziang tintin si maw? Kan Lairam kan Lai pawl hman in tui hlan ihsin kan rak neih ciami tio. Chin, kan Christiannak a luh hlanpi ihsin khan, so khuasia pawl lungawiternak ah tiin thawinak ti vek hranpa tampi in rak tuah. Ṭhenkhat tla cu luar deuh tla cu yang si, fale tiang hman rak thahmi um. Hi kan, so, hi milem biaknak hrimhrim ah khami kha ummi si. Ziangah ti si le, a idea cu khai an Pathian biakmi khai an ti lungawi duhmi hrangah khan an pekmi laksawng an lungawiternak ding i letsau an kengmi kha a tum paoh le cu khai an Pathian kha lungawi sinsin tinak si mai. Khai Pathian kha lungawi sinsin ding i, cuih ruangah a kenmi laksawng kha, Pathian hnen i ra kenmi laksawng kha tumpi ra ken ṭul, laksawng mangkhung, laksawng sunglawi ra ken ṭul. Cumi ruangah minung pawl lak i a sunglawi bikmi kan ruah bikmi cu nunnak kha si. Cuih ruangah a si. Thukam hlun ah tla kan hmuh thei kha, mai fa an that siangpahrang ṭhenkhat, milem biatu siangpahrang ṭhenkhat nih mai fa tiang an that, mai fa that in an Pathian hnen tiang an hlan. Cumi pawl tiang kha a um thluhmi kha si. Thukam hlun tla siseh, leitlun thuanthu hrimhrim kan zoh a si le, himi hi, Kawl in kan ti si le, makin bu an timi kha tio. Himi hi, a um lomi si lo. A um ringringmi, tui hlan ihsin a rak um cia ringringmi kha si. Hi thawinak timi, hi Pathian ti lungawinak dingah, hi Pathian ti lungawinak dingah an tlon i an lungawiter timi hi cu tui hlan ihsin rak um ringringmi kha si. Cui um ringringmi kha cu Khristiannak ah teh ziangtin saw lang. Himi an sakhua hrimhrim ahcun ziang vekin si a lang ti si le, mi ṭha lo, mi sual sawn nih, a tenau sawntu nih a tum sawntu kha kan va tlon, kan lungawiter tinak kha si. Asinain Khristiannak ah cu cu vek a si sal lo. Khristiannak ah cu, Pathian rori nih kha minung hrangah tlon lungawi thawinak amah le amah a tuahsak awk timi kha si. Cumi cu kan zoh te vivo ding. Ziang vekin saw lang ti si le, tlon lungawi thawinak cu Bible sungah thukam thar ah hin hmun li ah lang. Thukam hlun ah Exodus pawl, Leviticus pawl kan zoh si le, hi Lantak puai i an thawinak pawl hmuahhmuah kha, khami pawl hmuahhmuah kha tlon lungawi thawinak a si. Aaron le thawinak an tuahmi pawl hmuahhmuah kha. Thukam thar ah himi ṭongfang kherkher hi hmun li lawng ah lang. Himi ṭongfang kherkher hi hmun li lawng ah lang. Pakhatnak cu ziang si, Rom bung 3 cang 25nak ah. Cumi cu ziang tik lai a lang ti si le, misual thiamcoternak kha Paul in a simpiak lai a si. Paul in Rom bung 3, bung 1nak ihsin a ron feh vivo i, kannih cu ziah mi hmuahhmuah hi misual kan si thluh timi kha bung 3 cang 20nak tiang a feh. A feh i cang 21nak ihsin, aw, kannih cu thiamcoter kan si zo timi kha a ron simpiaknak ah minung thiamcoter kan sinak cu maw ziang dang a si lo. Jesuh Khrih i tlon lungawi thawinak in tuahsaknak ruangah a si a ti. Hinah ka ron siar dingah Bible cang kha, Pathian in Jesuh Khrih cu Pathian dingfelnak langternak ah zumnak thawngin a thisen hmangin tlon lungawinak ah a langter timi kha a si. Hi Pathian rori nih amah Jesuh Khrih rori kha kan hrangah tlon lungawi thawinak, sual mawhrawh thawinak kan ti ke cu, himi Pathian thawn kan remawksa theinak dingah amah Jesuh Khrih rori kha kan hrang i thawinak a cannak kha a si. Cumi cu si, Pathian in hi Bible i a langter tlon lungawi thawinak cu kan zoh hrih ding. Ka ṭongfang hmang i tlon lungawi thawinak ti ka lei a tal cingcing i tio, ka lei a tawt tuk i cu ruangah propitiation ti kha ka ron hmang phahphah ding, Mirang ṭong kha voi hnih khat kha ka ron hmang phahphah ding ti kha in rak theithiam sak ah. Cule Hebru bung 2 cang 17nak ah a lang sal. Ziang si, Pathian cu minung a cannak a si. Hebru bung 2 cang 17 sungah ka ron siar ta ding. Cu ruangah milai sual pawl hrang i tlon lungawi thawinak tuah dingin Pathian lam thil pawl zaangaihnak le puithiam lu bik rinum a si theinak dingah thil ziangkim ah a unau pawl vekin tuah a ṭul a si ti kha si. Jesuh Khrih minung hrang i, hi propitiation, hi thawinak i famkim a si theinak dingah, tlon lungawi thawinak hrang i famkim a si theinak dingah Pathian rori minung ah a ra cang. Jesuh Khrih rori kan hrangah minung ah a ra cang timi a simfiangnak ah kha hinah himi ṭongfang hi a ra hmang lala a si. Cule voi thumnak a langnak cu John in a hmang a si. John in Jesuh Khrih i vanlam i hnaṭuan, kuatkhat John bung 2 cang 1 ihsin cang 2nak tiang ah ziangtin. Cule anih cu kan sual pawl hrang i tlon lungawi thawinak a si a ti. Himi ah kha ziang si a sim duh ti si le, nannih unau pawl sual nan tuah lo pei a ti. Asinain kan lakah sual kan rak tuah kha len, sual tuah kan um a si kha le, thinphang ding a um lo ziangah so. Kannih cu Jesuh Khrih tu i in ṭuansak rero mi vanlam rori ah Jesuh Khrih in hna in ṭuansak rero i cumi cu tlon lungawinak hrangah Jesuh Khrih hna a ṭuan rero si ti. Tu i present ministry of Jesus Christ kan ti kha, tu i Jesuh Khrih a ministry a ṭuan rero mi lai kha si. Cule netabik palinak ah John thotho nih langter. Pathian i duhdawtnak cu hitin a lang a ti. Pathian ih duhdawtnak a simfiangnak, Pathian ih duhdawtnak cu a langdan cu hitin si. Pathian in kan hrangah tlun lungawi thawinak in tuahsak a ti. Duhdawtnak cu hi hi a si a ti. Pathian kan rak duhdawt a si lo ih, Pathian in in rak duhdaw ih, kan hrangah, kan sual pawl hrangah, tlun lungawinak hrangah Pathian in a Fapa a thlah sawn a si a ti. Khami rori kha si. Pathian in in duhdawtnak langternak rori cu amah hrangah tlun lungawi thawinak kan neih theinak dingah a Fapa rori kha rawn thlah ti kha si. Cuih ruangah a idea hitin si. Ṭhenkhat nih Christian thu si cia a si, nan a hrek lawng a simfiangtu pawl cu hitin an simfiang ding. Pathian in leitlun a hua tuk ih, Pathian a hua tuk ruangah Pathian ih thinhengnak tidai dingah Jesuh Khrih a ra ṭum ti kha. Khami kha a dik maw? A dik ve cu bang na a hrek lawng dik lai. A si, a dikmi diktak cu Pathian a thinheng tuk, a thinheng tuk ih minung parah a thinheng tuk nan khai minung kha a thinheng rualrual ih a duhdawt ruangah khai minung hrangah tlun lungawi thawinak tuah dingah a Fapa rori kha rawn kuat sal timi kha a si. Cuih ruangah Fapa le Pa timi an ṭang tlangmi si timi sungah Pathian in in duhdawt, Pathian in in tihsak ruangah Pathian in himi hrang rori ah a Fapa Jesuh Khrih kha tlun lungawi thawinak ah in pe sal a si. Ziangah so himi hi a ṭul tuknak? Ziangah so himi a Fapa kherkher a thi ṭulnak? Crusade ah kan ngai ringring ko ding ka zum. Asinain malte ka rawn sim sal ding. Pathian cu a dikmi a si ih a felmi a si. Kan nungkar ih kan zir zo vekin Pathian cu thinheng theimi Pathian a si. A thinhengnak le a thuṭhennak cu sual parah thinhengnak rapthlak in a langter ringringmi kha a si. Cuih a langtermi pawl hmuahhmuah cu Pathian in hi misual hi, ya so, that lo in ka zuah lo ding, hi misual parah thuṭhen lo in ka zuah lo ding timi a tihnak kha a si. Keimah ka thianghlim vekin nannih tla thianghlim uh timi Pathian hrimhrim kha mi thianghlimmi Pathian a si ruangah a thianghlim lomi cu a hmai um thei lomi a si. Cuih ruangah a thianghlim lomi pawl hmuahhmuah cu Pathian in a hmai sin a thianfai thluh ding. Pathian in thukam ka ti cu thuṭhennak a nei thluh ding cumi pawl hmuahhmuah parah. A thianghlim lo pawl hmuahhmuah parah Pathian in thuṭhennak a nei ding. Cuih thuṭhennak a neihnak cu a thianghlimnak, a dingfelnak langternak a si. Asinain cuih thuṭhennak a langternak dingah Pathian in a duhdawt tuk ruangah minung, cuih minung ai ah a Fapa parah thuṭhennak langternak kha a si. Cuih ruangah tlun lungawi thawinak kan timi cu pakhatnak ah Pathian ih tuahmi a si. Pathian in tlun lungawi thawinak in tuahsak. Pathian in amah rori, Pathian rori a cangvai ih Pathian rori hna a ṭuan timi kha a si. Minung in kan va ṭuan a si lo. Minung in Pathian hnenah lungawiter dingin kan va tuah ih, minung in Pathian lungawiter kan tum ti lam a si lo himi ah. Ziang si, Pathian rori nih amah ih thinhennak, amah ih, ya so, a thinlingnak pawl hmuahhmuah kha, khami pawl hmuahhmuah tidai dingin a Fapa a ra pe. Jesuh Khrih rori, Pathian rori hna a ra ṭuan sal timi kha a si. Cuih ruangah kha si, himi a sunglawi tuknak cu, himi hi Pathian kan lamah a ṭang timi langfiang tuknak a si. Pathian kan lamah a ṭang, Pathian nih, aw, kannih cu maw, kannih cu Pathian hmaiah santlai lo, Pathian in duhdawt tlak lo kan si nain, duhdawt ding hman kan phu lo kan si nain, asinain Pathian nih in duhdawt thotho, Pathian nih kan lakah tlun lungawinak a langter timi kha a si. Pathian in kan lam ih a ṭanzia a langter timi kha a si. Cumi rori kha a si. Ziangtin a ti, Paul rori nih, aw, Pathian hi cu e, kannih, kan misual kan si na cingin Pathian nih a duhdawtnak a langter dan cu misual kan si na cingin kan hrangah thi dingin Jesuh Khrih a thlah a ti. Miṭha hrangah a thi duhtu mi pahnih, mi pakhat an rak um a si men thei. Asinain kannih cu maw misual kan si na cing nain Pathian in kan hrangah Jesuh Khrih a thlah ih Jesuh Khrih kha kan hrangah thihter a si timi kha a si. Cumi rori cu si Pathian duhdawtnak langnak. Cuih ruangah a si, John tla ih mitu kan siarmi ah kha Pathian in in duhdawt ruangah kannih tla midang duhdawt ve ding kan si. Midang kan duhdawtnak hi Pathian in in duhdawtnak ihsin a ra suak dingmi a si ti. Ziangah so Pathian in in duhdawt ih a Fapa rori kan hrangah tlun lungawi thawinak a tuah ruangah kannih tla midang duhdawt ve ding kan si timi kha a si. Cumi cu si kan Khristiannak ih duhdawtnak ih a ṭhumawknak cu Pathian in in duhdawt timi ruangah a ṭhumawknak kha a si. Khami kha pakhatnak ah tlun lungawi thawinak cu Pathian ih tuahmi si. Pathian hnen ihsin a thawkmi si. Minung hnen ihsin a thawkmi si. Pathian in himi hi a rawn ṭuan hmaisa ih Pathian hnen ihsin initiate a tuahmi si. Cule pahnihnak ah ziang si. Tlun lungawi thawinak cu maw Jesuh Khrih ih thihnak ih tuahmi a si. Jesuh Khrih kan hrang ih a thihnak, Jesuh Khrih kan hrang aiawh rori ih in tuarsaknak, cumi ruang rori ah a si. Himi aiawh thihnak hi thukam hlun ah tampi lang zo. Thukam hlun ah aiawh thihnak, kan hrangah Jesuh Khrih a thihnak dingah aiawh thihnak thukam hlun. Khi a Genesis ihsin siar aw, na hmu vivo ding. Abraham nih Isaac a thah tumnak timi pawl kha, cule Exodus sungah Pathian in sual raithawinak timi pawl, cule le Lantak puai an tuahmi pawl, khami pawl hmuahhmuah kha na siar vivo si le Jesuh Khrih ih thlam kha lang vivo, a lang vivo. Thukam hlun ihsin Pathian in a rak tuah ciami si a thlam lang dingin, Sia Hre nih kan dung ih kan hmaisa sawn subject ah kha tampi in zirh zo tio khami thuhla pawl. Thukam hlun ah Jesuh Khrih ih thlam kha a lang vivo kha si thukam hlun ah. Khai thlam pawl hmuahhmuah ihsin ziang ti a langter thei. Misual cu maw Pathian in thu a ṭhen ding. Misual cu Pathian in ka suah lo ding a ti. Misual cu ka that ding a ti. Pathian in misual a suah lai a um lo. Asinain misual Noah san hnuah Pathian in leitlun pumpi misual hi thu a ṭhen timi voi le khat ah thu a ṭhen thluh timi a lang nawn lo. Ziangah so Rom bung 2 cang 17nak sungah Pathian in langter. Annih an sualnak cu a zawisak a ti. A zawisak, a zawisak rero ih neta bik ah thuṭhen sal ding a ti. Cuih thuṭhennak cu khuinak so kannih zumtu pawl hrangah famkimnak cu Jesuh Khrih sung ih thuṭhennak a si. Jesuh Khrih parah Pathian in sual thu a ṭhen timi kha langter a si. Jesuh Khrih sual nei miah lo. Kuat hnih Korin bung 5 cang 21 sungah Jesuh Khrih sual a nei nei lo, a thei thei lo mi kha Pathian in sual ah a canter ih kanmah ih hrangah a thi timi kha a si. Anih cu kanmah ih dinfelnak ah a canter. Anih cu kanmah ih thianghlimnak ah a canter. Anih cu kanmah ih kan fimnak ah a canter. Cumi rori cu si, kannih zumtu pawl ih kan ṭhumawknak, hngalnak ning kan nei lo kan tinak san bik cu ziangah so kannih tuini kan dingfelnak cu kanmah ih kan dingfelnak kan si lo. Jesuh Khrih in pekmi dingfelnak sawn a si. Ziangah so kannih kan sual pawl hmuahhmuah ai ah Jesuh Khrih kan hrangah a thi. Kan ṭhat lonak pawl hmuahhmuah ai ah Jesuh Khrih kan hrangah a thi. Kan dik lonak pawl hmuahhmuah ai ah Jesuh Khrih kan hrangah a thi. Cuih kan hrang ih a thihnak ruangah kannih cu ziang si. Pathian ih Jesuh Khrih ih famkimnak, Jesuh Khrih ih dingfelnak kha kan hnenah pek in a um ih cuih ruangah si kannih cu Pathian hmaiah midingfel kan si timi thiamcoternak kan co theinak kha si. Cumi cia cu si kan, ya so, doctrine ṭha in maw, theology ṭha mi kan simi aiawh thihnak kan timi kha, substitution kan timi kha. Jesuh Khrih kanmah ai ah a thi. Jesuh Khrih kan hrangah a thi timi kha si. Hitin a um. Voikhat cu himi thu ka sim zo maw ka thei lo. Paul Washer kha a sirah, ya so, vanzam an to, vanzam an to lai ah a sir ih pa nih a sut. Aw, Bible a siar lai kha hmuh tikah, "Pastor na si maw?" ti. "Aw, pastor ka si, si lo," a ti. "Cuti cu, ziang lo, vanram kainak dingah hi ziang so ka tuah ṭul rak sim ve hen," ti. Anih kha Khristian thuhla thei dah a si ding. Anih ih beiseimi kha cu Jesuh Khrih zum awla ngah ti kha a rak beisei deuh si ding. Paul Washer nih a beisei dan lo deuh in a phi daih, ziang tin a ti ti si le. "I maw, na suah pek ihsin thil ṭha lawnglawng tuah aw, na thih tiangin thil ṭha tuah aw. Thil ṭha lo voikhat hman na tuah lo ding, sual voikhat hman na tuah lo ding. Ṭhatnak nun in na nung ringring, na thih tiangin na nung tak ah ruahnak tla sual miah lo, ruahnak tla fel tein thianghlim tein na thok, na suah pek ihsin na thih tiang na tuah si le vanram na kai ding," ti. Ai, cuvek Khristian nun si sawm, cuvek a cang thei sawm a rawn ti pakhat pa nih. Cu ruangah a cia si, a can thei lo ruangah si Jesuh Khrih ih thihnak kan ṭul a ti. Voi tampi cu Jesuh Khrih zum aw, Jesuh Khrih zum aw tiah kan cem ṭheu mai cu. Jesuh Khrih zum aw tiah kan cem ṭheu mai. Cu ai in a thupi sawmmi kan fiang lo ṭheumi cu Jesuh Khrih ziangah so kan zum a ṭul, Jesuh Khrih kan hrangah ziangah so a thih tengteng a ṭul. Kanmah ih kan sual ruangah si Jesuh Khrih thi kha, kanmah ih kan dik lo ruangah si Jesuh Khrih thi kha, kanmah ih kan ṭhat lo ruangah si Jesuh Khrih rori kha Pathian in hmuah, ya so, a parah siatbeihnak a tuah, a parah Pathian in sual pawl hmuahhmuah a ṭhum thluh timi kha a si. Himi ah ciak a si, tuihlan ih kan dung zarh ih kan zirmi Pathian ih thinhengnak Jesuh Khrih parah a lang timi kha a sunglawi cuang a si. Pathian ih thinhengnak a natzia kan theih ko le kan par ih kan hrang ih Jesuh Khrih tuarnak kha a na sinsin timi kha kan thei fiang deuh deuh ding kha a si. Jesuh Khrih Gethsemane huan ah a ṭap ti kha zoh uh. Jesuh Khrih Gethsemane huan ah a ṭap. Mi tampi nih si piah Jesuh Khrih kha minung a sinak vekin a thih ding kha a ṭih ve si lo, minung a sinak vekin a tuar ding kha a ṭih ve si lo an ti. A cang thei kem cumi te. Ziangah so, a hnu ah kha zoh sal hnu uh si. Jesuh Khrih hnu ah amah a dungthluntu pawl hman thih ṭih lo in a si kha Jesuh Khrih hrangah an thi. Peter rori tla cu ziang so ti. Kei cu Bawipa vek ih thinglamtah par in khen ding ka phu lo, linglet in in khen au a ti. An ṭih lo cu. City par ah an suang an ṭih lo cu. Pawpi an ṭih lo cu. Ziang bik so an ṭih cu ti si le. Jesuh Khrih kha khai Gethsemane huan ah ṭih khawp ih a cang thei si le hi ka no ih ka hnen ihsin in laksak hram aw ti ṭap thluahthlo ih thisen forh ko ih a thla a cam rero mi kha, kha a thlacamnak a ṭihmi bik kha ziang si, ṭihmi bik. Theologian tampi nih an simpiak. Himi an simpiak ih Bible thawn nei awk bik ih ka theihmi cu himi a si. Jesuh Khrih a ṭih bikmi cu ziang dang a si lo. Pathian ih thinhengnak a ṭihmi a si. Pathian ih thinhengnak cross par ih lang dingmi minung pawl hmuahhmuah, kan sual pawl hmuahhmuah a von phur tikih Pathian nih a von tlansan lai ah Jesuh Khrih nih ziangtin a ti, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" I tlansan hlah ti tiang ih Jesuh Khrih a aumi Pathian hmai ih Pathian par ih thinhengnak, Pathian ih thinhengnak pawl hmuahhmuah, minung par ih a sungbungmi thinhengnak pawl hmuahhmuah, khai Jesuh Khrih par ih langmi, khai Jesuh Khrih par ih a langmi rori kha Jesuh Khrih ih ṭihmi a si. Cuih ruangah a si, kan hrangah Jesuh Khrih kan aiawh rori a thi timi a sunglawi tuknak cu. Kannih tuihni ah sual kan tuah maw? Tuah e, kan hmailam ah tla kan tuah lai ding. Cuih kan tuahmi pawl hmuahhmuah ai ah Jesuh Khrih nih voikhat tuar ah in tuarsak thluh timi kha a si. Kan hrang kan aiawh rori Jesuh Khrih a thi. Na sual a tum paoh le Jesuh Khrih na hrang ih a thihnak kha tum ding si mai. Ziangah so Pathian ih in tuahsakmi, Jesuh Khrih nih in tuahsakmi tlon lungawi thawinak timi hi kan hrang ih aiawh thihnak timi a sunglawi tuk a si. Thukam hlun ah fiang zet ih a langmi pakhat a um. Cucu ziang si ti si le, Lantak puai tinten, Lantak puai ka ti, kum tin kha Pathian hmaiah puai, ziang so, thawinak puai an nei. Khami ah kha Israel pawl nih ziangtin an tuah ti si le, tuu pahnih an lak, me pahnih an lak. Me pakhat kha a lu parah an puithiam nih a kut a suang, a kut a suang ih ram ah a thlah. Ram ah a thlah ih amah thih thih ten va thi seh, ram ah sa nih va neh seh, va thi seh an ti. Cuih me pakhat kha an lak ih an that ih hinah thawinak ah an tuah. A pahnih khan Jesuh Khrih langternak a si. Jesuh Khrih nih kan sual pawl a phur thluh ih, kan sual pawl a phur thluh ih, Pathian ih hmuh lo dingah a tlanpi timi pakhatnak a si. A pahnihnak ah ziang si, Jesuh Khrih kan hrang rori ah thihnak a tuar, kan hrang rori ah rapthlak zetin thah in a um ti kha a si. Cuih Jesuh Khrih kan hrang ih rapthlak zet ih thah um timi kha Isaiah bung 53 nih fiang zetin a run simfiang. Thawinak pek timi a rengreng ah thawinak pek timi a ṭongfang hrimhrim ih rapthlak zet ih thah awknak a si cu thawinak pek timi. Ramsa minung ai rori ah kan that, minung ai rori ah ramsa kan ei ding men cu ret that maw? Ei ding men si lo. Minung ai rori ah hi Pathian hnen ih pek dingmi minung thi ai rori a thi timi cu hi ramsa nunrawng zet ih thah awknak a si. Hi thawinak pek timi hrimhrim. Asinain hi thawinak pek loin minung kan sualnak hi a thian thei si lo. Minung kan sualnak hrang hrimhrim ah thawinak peknak tel loin minung sual hrimhrim hi thianfai thei a si si lo. Pathian ih dilmi hrimhrim kha a si fawn si. Cutikah Jesuh Khrih ih tuarnak kha zoh ah Isaiah bung 53 ah Jesuh Khrih ih tuarnak kan hrangah anih cu hliamhma bei in a um. Anih cu a hmai, a hmel von zoh aw la maw? Anih cu minung hman a bang nawn lo. A hmel von zoh aw la, amah hrimhrim hi von zoh aw la, minung ti ih sim tlak hman a si nawn lo. Mawinak pakhat hman a nei nawn lo ti tluk tiang ih Pathian in a thinhengnak Jesuh Khrih parah kan aiawh langternak a si. Cumi lai ah ziangtin an ti? Aw, Jesuh Khrih kha kan zoh ih, khai Pathian ih salpa cu kan zoh ih kannih cun anih cu Pathian ih hnonmi, Pathian ih tantami ti men ah kan rak ruat a ti. Asinain taktakte cun maw anih kha kan sual ai ah thitu a si. Taktakte cun maw anih kha kan ai ih a tuartu a si ti. Khai a tuarnak pawl hmuahhmuah kha kanmah hrang rori tuarnak sawn a si ti. Cuih a tuarnak cu kanmah hrang ih tuarnak a si. Jesuh Khrih kan hrang ih tuarnak a si. Netabiknak ah hi tlon lungawi thawinak timi cu ziang si, Pathian ih dingfelnak langternak a si. Pathian in ka dingfel a si ti a langternak cu ziang si, Jesuh Khrih parah a thinhengnak a langter. Jesuh Khrih parah hi kan sual pawl hmuahhmuah ai ah Pathian in thu a ṭhen timi kha Pathian ih dingfelnak langternak a si. Sual hi Pathian in thu ṭhen lo in a suah lo. Sual hi Pathian in a parah sual a sinak vek cia in a phu tawk in sual man thihnak pek lo in Pathian in a suah lo timi langternak rori kha a si. Cumi kha cu si tlon lungawi thawinak cu. Hi tlon lungawi thawinak hi hmun dang ih ta thawn pakhat hman a bawk thei nawn lo. Ziangah so hi tlon lungawi thawinak hi Pathian ih tuahmi rori si. Pathian rori kan aiawh a thihnak a si. Pathian rori a dingfelnak langternak a si. Minung ih tuahmi pakhat hman a um nawn lo hinah. Cuih ruangah si, hi sakhua dang ih tlon lungawi thawinak Pathian an ti lungawi, Pathian lungawiter an tum ih thil pek an pek, Pathian lungawiter an tum ih sa an that, thi duah tla cu tio, me thah hi tam ve cu hi khi vek pawl khi pakhat hman um nawn lo kannih ah, kannih cu Pathian amah rori kha kan hrangah lungawithawinak tuahsak sawn a si timi kha si. Cucu si kannih Khristian sakhuanak Midang thawn kan danglamnak bik kha cu si. Himi kan thei fiang a si le Christian i the heart of gospel timi maw, Thuthang ṭha i muril bik, Thuthang ṭha i a sungril bik kha himi hi si. Kan hrangah Jesuh Khrih thi. Kannih cu maw kan ding lo, kan fel lo, kan ṭha lo nain kan ai ah Jesuh Khrih a thi timi kha himi hi si. Thuthang ṭha a bik i muril bik cu. Cumi cu si Pathian kan lamah a ṭang ti i confidence nei zet, ralṭha zet i kan rel theinak cu ziang si. Pathian amah rori kan hrangah a thi si lawm, ziangah so kan lamah a ṭan lo ding. Pathian Pa, Pathian rori nih kan hrangah a Fapa Jesuh Khrih in pek si lawm, thil dang cu ziangah so in pek lo ding. Pathian amah rori nih a thinhengnak langternak dingah minung ai ah tuartu dingah Jesuh Khrih kha a thinhengnak langternak ah tuah zo si lawm. Jesuh Khrih parah a thinhengnak pawl hmuahhmuah a langter si lawm. Ziangah so kannih parah kan lamah Pathian a ṭang nawn lo ding. Cuih ruangah si Paul nih ralṭha zet in a ti kha, kan lamah Pathian a ṭang ahcun maw zo so in do thei ding ti kha. Kan lamah Pathian a ṭang zo si lawm a ti. Kannih cu Pathian i ta kan si zo si lawm. Kan ti lo vek. Kan lamah Pathian a ṭang timi, himi Pathian kan lamah a ṭang ti kan theih fiang hnuah cu Pathian thuhla kan theih fiang pohpoh le kan theihmi Pathian a sunglawi deuhdeuh le kan lam i ṭang Pathian sunglawi deuhdeuh le kan hrangah a hlawk sinsin si mai. Na Pathian theih fiang pohpoh le hlawk si mai. Ziangah so na theihmi Pathian kha na lamah ṭang si lo. Na biakmi Pathian kha na lamah ṭang si lo. Cucu Pathian in kan lak i a langtermi tlun lungawi thawinak a si. Hi Pathian hi kan lam a ṭang ti a langter. Pathian hi kan lamah a ṭang ti kan theih fiang thlaknak cu ziang si. Kan feeling ruangah a si nawn lo. Tuiṭum cu maw, thla ka cam i, Pathian in bawm si lawm, in bawm a si deuh ding a, Pathian in hnaṭuan rori si ti kan, ya so, tante ya thawn, ṭhukṭhunnak thawn, a si ding, a si lo ding a ti, el buai awknak a si nawn lo. Ya so, Pathian kan lamah ṭang a si lawm ti confidence zetin kan rel thei thlang a si. Tuiṭum ka thlacam cu maw, ziangtin si maw, thlacam ṭheh ve tein ka thinlung a nuam tuk e, Pathian kan lamah ṭang si tengteng ti lam a si lo. Cun tuiṭum ka sipuai tuah cu maw, Pathian ka lamah ṭang a si tengteng ding ti lam, ka sipuai a tuah ṭha tuk i Pathian ka lamah ṭang si ding ti i kan rak rinhmang kan rak relmi kha a si nawn lo tu cu Pathian kan lamah ṭang kan timi rinhmang rel a si lo, ziang si. Kan lamah ṭang rori ti fiang zet i kan theihnak cu Pathian kan hrang rori ah Jesuh Khrih rori in thlahnak khan fiang zet in a lang thei thlang pakhatnak ah. Cule pahnihnak ah kan tuahmi si lo. Kan tuahmi ruangah a si nawn lo. Kan tuahmi parah kan ṭhum aw nawn lo. Ka tuah maw? Ka tuah ve ko, nana ka tuahmi a ṭangkai lo si lo Pathian hmaiah. Rundamnak conak dingah ka tuahmi a tling tawk lo si lo. Thil ṭha ka tuah maw? Tuah tuk e, Bible ka siar maw? Siar tuk, thla ka cam maw? Cam ve e. Farasi pawl hman an um ve si tio. Farasi nun kan nung thei ve maw? Nung thei ve e. Asinain Pathian hmaiah a ṭangkai maw? A ṭangkai lo si lo khami kha. Cuih ruangah si, Pathian amah rori a ra cangvai thlang. Cuih ruangah Pathian kan lamah a ṭang timi cu maw, pakhatnak ah kan feeling si lo, pahnihnak ah ziang si. Keimah ka tuah ruangah si lo. Pathian kan lamah a ṭang ti kan fiangnak cu amah Pathian rori nih nan lamah ka ṭang si lawm timi in theihfiangter ruangah si. Cumi theihfiangnak ruangah si. Kannih confidence zetin Pathian kan lamah a ṭang timi ralṭha zetin kan rel thei thlang. Cuih ruangah si, Pathian ih kan hrang ih in tuahsakmi ruang sawn ah si. Cuih ruangah si, tuini ah ziang si, Pathian ka thei thei maw? Thei thei, ziangah so amah nih i thei hmaisa si. Pathian ka duhdawt thei maw? Ka duhdawt thei thlang, ziangah so Pathian amah nih i duhdawt hmaisa si. Pathian thawn pawlkom awknak kan tuah thei maw? Tuah thei e, ziangah so Pathian amah rori nih a kut i ron san hmaisa si. A kut i ron san hmaisa i amah nih pawlkomnak kan neih theinak dingah lamzin i ongsak hmaisa si. Cuih ruangah Pathian ka zum thei maw? Zum thei e, ziangah so Pathian nih a zaangfahnak i langter zo ruangah si. Cuih ruangah tuini kan tuahmi pawl hmuahhmuah ziang parah so ṭhum awk? Pathian ih tuahmi parah kan va ṭhum awk thluh thlang kha a si. Pathian nih nan lamah ka ṭang si lawm, nanmah kha ka lo umpi si lawm, nangmah ka lo telpi si lawm ti kha in theihter thlang a si. Cumi cu si a sunglawi em em nak. Pathian kan thei thei thlang. Himi hi Thuthang ṭha ih muril bik a si. Cuih ruangah tuihlan ih kan suh awk ringring mi tio. Kawl pawl hnen ih va suh cih kha cu ṭhenkhat nih cun duh lo ih asinain, tuihlan ihsin Evan pawl in, pastor pawl in rak suh ringring mi ziang si. Tuini na thi si le khuinak sawn na feh ding. Tuini na thi si le khuinak sawn na feh ding. Tio Kawl pawl hnen ih va suh lawk, laphak dawr ih zing ih va suh lawk tla kha cu a fuh lo ṭheu an ti. Tilin be tuam a le ti, ti ih missionary pa nih laphak dawr ah a va rel lawk ih, dini tilin be tuam a le ti, Manet Saw Saw na mai ma kau ni ha la piu ren tian rak vuak kan ti kha. An ra, an khawpum in rak vel an ti kha. Kha vek tla kha cang thei tio. Sinan, yang si ka sim duh mi sawn. Tuini ah khami thusuhnak kha kan feh sa kei. Tuini na thih le khuina sawn na feh ni. Tuini na thih le khuina sawn na thleng ding. Vanram na thleng kem. Vanram na thleng ding a si le. Ziang ah so vanram na thleng ding. Sudo au. Sudo au. Ziang ah so vanram na thleng ding. Ziang ah so vanram na thleng ding. Khami thu kha maw. Keimah, ya so, Alistair Begg an timi pa in a phimi ka uar tuk, iang tin a ti, ti si le. Himi thusuhnak hi maw, kan phi tinten, kan phi tinten, ya so first person in, first person, keimah ihsin ka thok a si le, ka thok thei dah lo ding a ti. Ka zum ruangah, Pathian hna ka ṭuan ruangah, Pathian hrangah ka tuah ruangah, Pathian ka zum si lawm, Pathian parah zumnak ka nei si lawm, zumnak ka neih ruangah, cumi pawl hmuahhmuah a dik thei lo. Jesuh Khrih ka thlun a dik cuang lo, Pathian ka thlun a dik cuang lo. Cumi pawl hmuahhmuah a phi dik a si thei lo a ti. A phi dik um sun cu, aw, Jesuh Khrih ka hrang i tuah ruangah, Jesuh Khrih ka hrang i tuah ruangah, Pathian nih i tuahsak ruangah, Pathian ka hrangah a tuah ruangah, Pathian lawnglawng in, Pathian i tuahsaknak lawnglawng ah kha himi hi a phi dik kan hmu thei ding a ti. Iang tin a ti, third person lawnglawng in a phi hmu thei ding a ti. Third person lawnglawng in Pathian in in tuahsak, Jesuh Khrih in in tuahsak, amah nih in tuahsak ruangah a si lawm, amah ka hrangah thi si lawm, amah kha keimah ai in a thi zo si lawm, amah i dingfel ruangah a si lawm ti kha kannih kan phi a si thlang tuini ah. Cui ruangah Pathian kan lam a ṭang ti fiang ten kan thei thlang a si. Jesuh Khrih nih ziangtinkim in tuahsak zo. Cule Pathian kan lam ti kan theih theinak cu, pakhatnak cu, Pathian in, ya so, tlon lungawi thawinak in tuahsak. Cumi nakin Pathian in kan lam ah a ṭang timi kha fiang zetin in rel a si. Pahnihnak ah ya tin so in rel fiang si. A fun tuah a si. Kuat 1 Johan bung 3 cang 1 ihsin cang 2 tiang ah. Ngai hnik uh, kan parih a langmi duhdawtnak sunglawi tuk hi ti. Kannih rori hi Pathian in a fa ti in kawh hi ti kha si. Pathian in a fa ti ah in ko zo. A fa ti in kawh zo ruangah maw Pathian hi kan lam ah ṭang si lawm. Zo so mai fa lam lo ah, mai fa lam ah ṭang lo ke. Tio, Pathian a fapa rori in tuah si lawm. A fa in tuah timi hi Christian kan sinak hi a sunglawi bikmi si ti. Cu ruangah si J.I. Packer nih ya tin a ti ti si le. Christian timi hi ziang si a si timi hi a thlum bik in in phi tu maw tiin in sut sala ti. In phi tikah kha a thlum thei bik in in phi aw in ti sala. Christian timi cu Pathian fa kan si timi in ka lo phi ding a ti. Asile, leitlun mi pawl hmuahhmuah hi Pathian fa an si thluh lo maw? Si thluh lo. Thukam hlun ih Pathian fa timi pawl kha zo dang an si lo. Israel pawl, Pathian a zumtu pawl kha Pathian fa a ti. Thukam thar ah ziangtin a ti. John bung 1nak sungah amah a zumtu pawl hmuahhmuah cu Pathian a si theinak a ti kha. Kannih cu roluahtu ah in ret thlang ti kha. A fa roluahtu, roluahtu lo a fa ret lo ding a Pathian in. Amah ih zumtu pawl rori, amah zumtu pawl, Khristian pawl rori Pathian in a si, a fa in tuah. Cumi cu Pathian lam, Pathian kan lam ah a ṭang ti in ti theinak a si. Ziangah so Pathian ih ro pawl hmuahhmuah a sunglawi zetmi, vanlam ro tla siseh, leilam ro tla siseh, a zate Pathian hnenah a famkim thluh in Pathian in Jesuh Khrih sungah famkim thluh in in peknak kha a si. Pathian kan lam ah a ṭang. A ṭang ti kan fiang tuk thlang. Confidence in kan rel thei thlang. Ziangah so kanmah ih lam ah a si lo. Pathian ah a ṭuan hmaisa, Pathian lam ihsin a thok hmaisa ruangah a si. Cuih ruangah Pathian kan lam ah a ṭang ti fiang zet in kan rel thei. Cuti si le Pathian kan lam ah a ṭang ruangah ziang so ṭangkai, ka lam ah a ṭang si Pathian, ziang so cumi nih ṭhathnemnak in pek. Pathian ka lam ah a ṭang si, cumi nih ziang so ṭangkainak in pek. Pakhatnak ah ziang si. Harsatnak ka tuarmi pawl hmuahhmuah hi Pathian hi in huat ruangah a si lo ti ka fiang thlang a si. Tuini ah harsatnak ka tong maw si? Tuini ah Jesuh beidonnak ka tong maw si? Tuini ah ka hlawhsam maw si, ka tlasam maw si? Hihi Pathian ih huat ruangah a si lo ti ka theih fiang thlang. Pathian ih huat ruangah a si lo. Pathian in i ngaih lo ruangah a si lo ti ka thei fiang thlang tuini ah. Ziangah so himi pawl hmuahhmuah hi Pathian in keimah hrangah caan ṭha i pek, keimah ka ṭhansohnak dingah Pathian in lamzin i tuahsak, asilole Pathian in keimah nun i simnak a si timi kha tuini ah ka fiang thlang a si. I huat ruangah a si nawn lo, i duhdawt ruangah a langter timi ka fiang thlang a si. Pathian ka lam ah a ṭang ruangah cucu. Pathian ka lam ah a ṭang ruangah harsatnak ka tong maw si, beidonnak ka tong maw si, lungngaihnak ka tong maw si, tuini ah a phi hawl suah thei lo tiangin maw, ziangah so hi vek tiangtiang ka parah thleng, ziangah so hi vek tiangtiangin ka parah harsatnak a thleng cuang timi thusuhnak tampi ka nei si men ding. A phi a cate ka thei lo tla si men ding. A sia ka theih sunmi cu ziang si, Pathian in i hua lo. I huat ruangah Pathian a tuahmi si lo. Pathian in i duhdawt. Himi ah Pathian in ka hrangah purpose a nei, ka hrangah himi ah Pathian in tumtahmi nei. Cumi a tumtahmi parah ka ṭhum a thei sawn timi kha, cumi hrangah beiseinak thar ka nei thlang a si. Cucu Pathian ka lam i ṭan ruangah a si. Pathian ka lamah ṭang lo sehla maw, tuini Pathian ka lamah ṭang ti thei fiang lo sehla maw, tuini ka harsatnak ka tuar tinte ziang si, Pathian in i hua maw si, Pathian ka thinheng maw si timi thuruah, kap hnih in maw, lehlam le lehlam thu ka ruat kawi rero ding, ka thu, ka thinlung i phir hnih in a feh rero ding. Ziangah so Pathian i ka lamah ṭang maw ṭang lo ka fiang lo ding. Asinain ka fiang ruangah tuini ah ka tuarmi pawl hmuahhmuah i Pathian i ka lam i ṭan ruangah Pathian ka hrang i a ṭha bik i a tuahmi ti ka fiang a si ti kha. Ke so confidence nei zetin ralṭha zetin ka rel thei kha hrang a si. Pathian i ka lam i ṭan ruangah ziang si pahnihnak ah ralṭhatnak in pek tui ka ti. Cia, Pathian i ka lam i a ṭang. Cui ruangah zo so in do ngam ding ti Paul in ralṭha zetin a sei kho kha. Thihnak tla in neh nawn lo ding a ti. Thihnak ra aw, na duh na tur ra suah aw, ka lo ṭih lamlam lo a ti kha. Tio, cui ruangah si, Pathian kan lamah ṭang ahcun zo so kan ṭih nawn ding, ralṭhatnak in pek si. Hi leitlun ah ralṭha zet i kan nun theinak dingah midang cu confidence an nei, ziangah so confidence an nei? Anmah an thil timi ah confidence an nei cu, an fimnak ah confidence an nei, an lennak ah confidence an nei, an hmin ṭhatnak ah confidence an nei, an ruangrai ṭhatnak ah confidence an nei, an mawinak ah confidence an nei. Asinain tuini kannih confidence kan neihnak, kan ralṭhatnak bik cu khuinak si, Pathian kan lamah ṭang timi ah si. Pathian i i ṭanpi, Pathian i i umpi timi kha si. Ka lamah ṭang zo Pathian. Curuangah Pathian sunlawinak na theih fiang paoh le hi na lam i ṭangmi Pathian kha tum si mai. Na Pathian a tum paoh le na ralṭhatnak kha tum si mai. Ziangah so na lam i ṭangtu cu khai na theihmi Pathian kha si. Pathian na lamah ṭang, ka lamah ṭang. Curuangah kannih tuini ah ralṭhatnak kan nei zo. Ṭihmi kan nei nawn lo kan ti kha. Pathian in in umpi, in telpi ti kha si. Curuangah si, zumtu hmaisa pawl nih himi tla an langter. Ralṭha zetin khimi thuneitu pawl hmaiah, sahrang pawl hmaiah, zianghman ṭih lo, meisa kang thei pawl hmaiah zianghman ṭih lo, ralṭha zetin an rak fehpi. Tuini ah annih an kehniak pawl kannih hrun sal ding kan si. Ralṭha zetin Pathian ah kan lam a ṭan ruangah ralṭha zetin nung uh si timi kha si. Pathumnak ah ziang si, cahnak in pe thlang. Pathian ka lamah a ṭang ruangah ka beidon tinte ziang so, ka cahnak cu Pathian ka lamah a ṭang timi ka theihnak in cahnak in pe sal a si. Ka harsat tinten, hihi ka tuar thei ke maw? Hihi ka paltlang thei ke maw? Thaizing ah beiseinak ka nei lai ke maw? Thaizing te ka tong ngam ke maw timi beiseinak nei nawn lo tiang i kan um caan a um ding. Voi hnih khat cu mah le mah thah awk duhnak tiang tla thinlung ah a suah caan a um men ding. Cumi pawl hmuahhmuah lakah ziang si, thei uh si, Pathian kan lamah ṭang. Pathian kan lamah ṭang ruangah ziang si, cahnak in pe ding. Pathian amah rori cahnak in pek a si. A fapa rori hman ui lo i in petu Pathian cun maw, thil dang pawl hmuahhmuah cu ui lo in in pe hrimhrim ding. Cui ruangah tuini kan tuarnak, kan harsatnak pawl hmuahhmuah cu ziang dang a si lo. Pathian in hi kan lam i a ṭan ruangah, in duhdawt ruangah, Pathian in opportunity in pek ruangah a si. Noah film ah kha, ya so, tui nai a neta bik an suahmi bang, cumi Noah film ah, Noah i nupi kha a buai. A buai i cutikah kha, ya so, mi pakhat pa kha a ron lang. A ron lang i khami kha Pathian si awm takin kha amah nih ron simpiak. Ya tin a simpiak ti si le, Pathian hnenah cahnak na dil tikah Pathian in cahnak direct in lo pe kem maw, na cah theinak dingah Pathian in harsatnak lo pe ding so. Cule Pathian hnenah thinsaunak i pe aw tiin Pathian hnenah na dil tikah Pathian in thinsaunak direct in lo pe ding na si maw? Pathian in na thinsau theinak dingah buainak tampi lo tuah car kei a netnak ah na thinsau men ding so. Maw Pathian hnenah khi, Bawipa zumnak i pe aw ti Pathian hnenah na dil tikah Pathian in zumnak vuk tiin direct in lo pe ding maw? Zumnak na tuah theinak dingah, na zum theinak dingah Pathian harsatnak a lo pe kei khai harsatnak parah Pathian zumdan na zir vivo ding so. Pathian in a ti so hna ṭuan na zum a ti. Cutikah a fiang vukpi. Cuih ruangah tuini harsatnak kan tuarmi pawl, tuini kan buainak pawl hi Pathian in in huat ruangah a si lo. Pathian in in thlahthlam ruangah a si lo. Pathian in in tanta ruangah a si lo. Kan ram boruak tla siseh maw? Pathian in in tanta ruangah a si lo. Kannih Pathian a zumtu, Khristian pawl hi Pathian in tanta ruangah si lo, in thlauthlak ruangah si lo. Pathian in kan hrangah caan ṭha in tuahsak sawn a si. Himi lakah Pathian in caan ṭha in tuahsak, himi lakah Pathian beiseinak in tuahsak sawn a si. Pathian kan lamah a ṭang ringring ti kha thei uhsi, hngilh hlah uhsi. Amah Jesuh Khrih rori hman kan hrangah a thi si lawm, ziangah so kan lamah a ṭang lo ding timi kha tuizan ah Pathian kan lamah a ṭang timi te thawn netabik ih kan zirmi tio, Pathian kan theihmi, Pathian kan theih awknak ah a netabik ih a benefit bik, himi ih in hlawkpi bik cu ziang si ti si le, Pathian kan theihnak in Pathian kan lam ih a ṭannak kha fiang zetin kan thei fiang suak a si. Kan lam ih ṭangtu Pathian a tum paoh le kha kan zumnak kha a tum ih kan lungawinak hra a tum ve timi kha, khami kha Pathian theihnak timi, Pathian theihnak hrampi netabik mi kan thla sisehla, kan simsunmi parah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thusuh duhmi tete kan nei si khale, thusuhnak caan kan ong ta hrih ding.